Hei ha, hei ha. Nu Chinkholot jouse nu ho, ama le ama kilhep nu khatvei ni ve kit hitiuvin, nui kit ta ni nui kit hitiuve khatvei o. Pathen thu sei ha, amang thu sei ha, thilha thu sei ham. Ani ve kit hitiuve. Hoi de kei chan ni ve vo, chi video hung kithot pen hi ga ngai ta di te ipi mong mong sei ham o. Mi hon in thot so so ni ngai ven tin, ga ngai mong mong di hitiuve. Hiti dan a Reverend Pastor len tah tah ho chu Pathen in Satan a jang thei poi ti ham chi ka lungdon na len pen e. I dan hon a jong a ja chu la, gul a ja hi lo. Asa. Adam le Evi lhem a jong Pathen in gul a ja chu la. E ha, Eden hon a Pathen in gul a mancha a, Adam le Evi a lhep ding chu khangtou dom dom in. Pa Khaipu in drill a lan kidop doh liu e. Eden hon a chu Adam le Eve lhem dinga chu Pathen in gul chu ahin mancha dan a chu ahetna. Pastor Reverend ho in iti dan a Pathen in Satan chu amancha thei ding ham ati ham ti chu ka chuti lungdon hi chu ati dan hi chu. Na lungdong mo mana ho jong. Nu Chinkholot hin atah tah sei dem. Pathen hin gul chu tahbeh a ni mancha ei dem. Pathen thupeh mong mong a gul chu ani chia Adam le Eve chu deception a ni kailut ei dem. Sopite ho. Sermon jou in asei in, Nu Chinkholot hi ama le ama jong athusei hi kitahsan hinam ti chu hi tunia video hung sei vet na hile. Hitia hi kilhem chavei jing ahi. Lungdon um tah chu ahitan. Hiti pia hi Gabriel toh ka kihou e, Paul toh ka kihou e, Jesu toh o chang tah in kihou e. Diabol lheplhah nei chu ka nu. Diabol lheplhah nei chu me. Bible a Pathen mi ho, Pathen toh akam chang tah le melmu chang tah ani kihou ho. Koima Pathen thu helou umlou. Pathen thu hi amahon ani jih ngan u. Pathen thu hi amaho testimony kimu na ngan. Nang Pathen toh kihou nu Bible a, Bible, Holy Bible testimony toh kitoh a. Hoilai thu na sei kha. Na kigel kha lou. Bible hi na sim kha lou ham. Na maron na mareng a nang ngol tam nga mi ngol dinga na hisah ham tulai leiset mi hi. Masang lai a Nu Parchi le Moite ahung nga ngol the thua i num lai u khang tabang ei tapoi kati ti chu. Pathen thu a hi nasatah Satan in jong i nam sunga bum, chunu chungchon a Pathen thu he jong masang sanga dimset a kium hita chu. Na jou na sei le kiman chat chat di chu. Hia chu Bible ahung poimo na nangho tabang jeh hi chu. Na het them a. Bible kan simpeh ding hoi tang ngai tang. Pathen thu he nom behbuh na hi a. Ahilou le hetlou teitei ding na got na nang le nangin. Na kul, na khup tenten ham ka hepon. Bible thu ngai tang. Pathen in hitia chu achate ni chu lhem dinga thilha gamanchah ji mong mong ham. Pathen hi mi lhem ji mong mong ham. Pathen hi theina sasa eiho jouse kukhu a kailut dinga Diabol ahin sol jiji ham. Hitabang Pathen chu ihou lou piu chu. Bible in kichen tah sei chu me. Jacob bung 1 chang 13 isim tenga le, ahin lhepna a nachoh teng ule, Pathen patep kahi ti koiman ti da hen, ajeh chu, ase lama chu Pathen ama jing jong kilhem patep lou ahi. Chule koimacha jong lhem patep lou ahi, ati chu la. Thilse kiti mong mong ni hi Pathen ama jong kilhem pon. Koimacha jong alhem poi ati e, Nu Chinkholot. Na ja tam, Pathen thu na sei hi. CRT Chinkholam Thanglinsei a buh thi pa, Nu Chinkholot lamkai na a, meng jeng jong a, amang thu sei ho. Pathen chun mi alhem pon. Ama jeng jong kilhem pon. Thilse a nachoh teng tah ule Pathen patep kahi tin jong kisei dauvin, ati chu Pathen thun. Hichu sei hi chu la. Ipi bola nang na jou jou na sei a Pathen thu kalkal a thu na sei. Hichu hi chu la GMFDI chu thilha houna ahi kitina. Hiche chu la hung patchet uvin, hung patep uvin nati nau, aphotchetna lhingset a kiphotchetna chu hi. Leitol a hung ngailou a Pathen thun kichen tah na thilha hou aphotchet tah chu la, chu hi chu me. Pathen thu a patep di dan. Ka patep ma Pathen ahi kati chu. Hoilai chu Pathen thu toh kitoh a patepna sei ham. Tunia kin chichat a kan patep dan chu hi chu me patepna kiti chu. Nahet tam o, Nu Chingkhulot. Ajou thu ngansea mi lhimngol nu. Nang le nang kitahsan hih ve ta chun, nathusei ho jouse hi. Bible in ipi sei em? Genesis bung 3 chang 1 a ivet nai le, hiche lai chun, Pakai Pathen thilsem lah gul chu thilsem gamsa dang jouse sang aduha thoh pen e, ati chu. Pathen in ahin sol hilou pi chu. Pathen in thil ana sem jouse lah ding gul chu aduha thoh pen ahin, ama chu Diabol in ahin manchah joh ahi tina ahi chu. Nahet them a? Satan chu Pathen in amelhoi pen, angailut pen a sem, Satan chu chonse teitei hen tan asem lou. Mihem te jong chonse teitei hen tan asem lou. Thil jouse Pathen in ama ngailut kiphonna le aloupi phonna dinga abonchan asem soh kei. Koimacha sih nei lang nei a ana sem lou ahi o. Chun het ding, Pathen in mi alhem pon, Diabol mi lhempa ahi, Thuphon bung 12 chang 10 lang ho isim a ahile, til abul a patna, vannoi lhem lhapa chu Diabol ahi, ati, Pathen ati poi e. Chuchu nahet ngai hi. Video dang dang jong hung kithot in ipi phem ga ve le le ti hita tuni thil ho hom chan hi. Video viral neo cha cha dimset ne ti ve ga ve le le hi ti ve o. Chuchu Chingkhulot chungchang thua themkhat kahin sei chu ahin. Tua hiche hi ga ngai kei ti ve. February tarik 20 a kipat a chu. Bona, ka neh ka chah jouse bona, thinna, ti chu bona ka lelha a, tham jong tham talou va. 86 a kipat a tu chan gei hi, 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi, thinna in kan sei hi. Hallelujah. Houbung a jong ka sei in, gamsung a jong ka sei in, camp a jong ka sei in, teng la thinna tailou Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Ga ngai kit boi pi sei lai chan chu. Cheina kah chu ga ngai kit mong mong vo, thinna tailou. Houbung a jong ka sei in, gamsung a jong ka sei in, camp a jong ka sei in, teng la thinna tailou Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Thinna tailou a Pathen in Pakai mu lou ding. Nas. Nal thei mong mong e. Khatvei sunsun Bible a in quote jong le flop jing jiu chu. Ajeh chu akihil nau le kipui nau Pathen thu dou ding. Pathen thu suhmang na ding ahi a chu. Flop le le, flop le le jong. Thinna tailou a Pathen in Pakai mu lou ding. Wah, nom thei e. Bana video viral ve kit u te. Pi kit tam. Chulai Nu Chingkhulot lim hung dah kei ipi ham asei hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu. Keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ati. Hilanga jong. Ka ngai kit u te, ka ngai kit u te, ipi sei mong mong ham. Ka ngai man hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Wow. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ati. Hilanga jong. Sabas. Akisei sei chu evidence ta hila. Mi khat masanga chu kakoma ni sei in. A in uva jong hi Thanglinsei toh amani lupna hi kimat e ti chu. Hitia hi imu khom un e tiu chu. Hichu eima mit tah a kimu hilou, eina kaha sei nom. Lai a ama mama kisei doh la, kei le oipu kikah. Ngai vo sopite, kei le oipu kikah, oipu ti chu Thanglinsei seina hilou. Sabas. Kei le oipu kikah. Nal le. Anal le. Anal le. Chinkholot. O Chinkholot. Rahab thusim kisei tabang nahung bah di dan nei boi. Chi ga ngai kit hiti ve. Pi kit ta. Jao tete. Pakai houpina chu nang jong ngai tang. Tuchung thuphon a jong hepan. Pastor 10 ho kou chu la. Jing le thuphon um ding. Hepan. Pulpit lang ka su ong ding. Gao nan kia ding chi vai na din diu. Thuphon hi na su di diu he. Nam na ngailut lou le ti. Ngai hi ati va dao. Ipi kichah ham kati chu. Personal a chu PS a tou jin kahung nom hi ati va. Ale pu PS tou lou ni khat in hung vin ti le na hung lou. Ale keini be hi amaho stage amaho office a eikou hanang kichi le kati chu. Ipi na kida lom lom ham. Ipi a gel ham. Kichah thei jong kihi ham kati chu. Akimel sin a khai le. I got it, I got it. A point chu kahet ta chu. Pastor ho ka kouvin koima hung pouvin. Amaho hung ngam be lou ahile, akei be chom ho lah a cheng kating. Na, ga phochen leng, ati di dan ahin. Ahinla, eiho hin ama chu ikicha uve ti chu. Sabas. Nu Chingkhulot, na leitol a thilha pu, ahi dan kichen tah kiphotchet jou nunga chu, thilha lah a chu ipi ba kahung bol uva, ti chu kichen tah kana sei jing utan tu mama a, Pathen thu na dou dan. GMFDI chu thilha pu kichim hi dan tu mama chun kaphotchen pai tan, na thilha hou dan, Pathen thu douna na chon dan, Pathen thu kiti himhim toh melma na hi dan chu kichen tah a, kiphotchet pai ngal hitan, leitol kiti chu keiho hung na ding hilou. Pathen ahina mong mong ding neocha evidence jong kimu lou a chu leitol a chu keiho chu ahung na ding dan jong um thei lou. Ti sanga chu nang vannoi leiset pumpi mihem jouse sang ngailutna chungnung pen neinu, Chinkholam mintheng atia leitol kaosi hon na mintheng asap u. Jesu toh akamchang tah kihou. Pathen Lhagao Theng toh tola kijam den don leitol a vahkhom lele theinu chu mi ngailu nahi ahile, na Pathen chu hin sol in ahilou le nang hung in tia tu chunga hi kikou kikou jing. Akisel chu koi hita tua hi, nang nahi lou ong. Nang akisel nahi. Na thusei jong na petchah jou poi. Kichen tah a. Nang jong akisel nahin, na thilha pu jong kisel hin, tuin na jum in van ahol in, tunia sermon in na houna jong chu agimnei val te. Upai mong mong lei tare. Ideijat ham kiti le la kisei hi le di kicha lou di. Hibang lou adai lak, adai lak ta kikou kou jing ai ti da cha. Mercy behseh. Ai la la thip ta. Dih ma hai heu na thu sei jeng chu chilai mun theng atia na lungkham um tai. Anga la ko ti la ti um kit ti lo. Ai la thuphon ni chu hung suchil uvin lang kin ka dei chu. A chi a di pai hon jong dou te na hon bol tau te na pulo hen ka ti chu. Koima cha ni ma cha sei pon te kiong phun pon ka te ka ti. 1 year ago video. Hallelujah, Pathen di tai. Angap sang lou chu chi kipodoh diu. Nam ngailu nahi a, lhagao ngailu nahi a, na nam a dinga thingam nei le pudoh tau o. Apudoh ding nam sepai hon la hung pati mo va. Asakhao a pistol ho le lhau va lhunga, anam a Hung kipudoh vah ding ta chu ngah ta. Tui tha kile lut vah ding ta chu ani ngah ta. Athibu Robert chu athi jongle imacha nasei thei louna diuva condition kisem ne kiti chai ta chu. Tua kisel nang nahi a. Hia chu na thilha pu imacha bol thei lou dan. Pathen thu kiti himhim toh na kipumto lou dan, Pathen ahi lou dan. Tol toh koi chep ding bouseh vat nahi tai. Pathen hi thakhat phutphut a, ipi a chang tah le chang lhem kekhom sah a, ol tah a min thu hetthem theina dinga natong Pathen ahin. Na phatmo nau, na chonset nau, Pathen na dou nau hi khatvei phut a Pathen ajunga kaldoh ding ahipon. Ti sanga chu thu na het theina ding ta, thutah le thujou pa chu Pathen na kou jing u ahin. Tua hi na pum het thei got lou teu teu ahile, na thilha pu hi Pathen in athi jongle thi tante tia a mercy, a probation chu ahin lahdoh teng le. Kijong doh a tol toh mat dia kijep di chu. Chuchu nailam cha ahi. Tua hi ngailutna Pathen na kou pet ahi ti kihet uvin lang, koiman akicha poi ti nahet di. Ahinla aphat um ahi thil hi. Tua hi Pathen na kouna phat ahin. Keiho dinga jong, hiche abuh thi pa jon doh a, tui tha ga le lut phat um ding ahi. Ti chu na kihet ding. Na buh thi Robert chu na lungset na le, mo pau pau ta hih in. Chi video lui ho in thot oi bou. Oh, tu chunga pau, angol pau pau na hoi ta poi. Tua hi tabang in pau ngam ta hih ve ta Chingkhulot hi. Tua hi jum a, jum hi ta chu. Apau jong le jum ding, apau lou jong le jum di ta chu. Athilha kulpi u kilo ai tan. Lungkham hih tou sopi teho, viewer ho, ipi bola na lungkham jiu ham. Athusei la sa jouse Pathen thu douna ngan ahi. Tu mei mei a kasei jong chu na photchin diu ahi tan. Tabanga Pathen dounu jeh chun nangho le nangho kilungkham kisa hih uvin. Ichan chu hitante tunia dingin.